Fretilin promete sei hadi'a sistema edukasaun iha Timor-Leste, wainhira povu fó fiar ukun iha tinan 5 mai. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika, Mari B. Amude Alkatiri, hato'o asuntu ne'e iha kampaña eleitorál ho tipu komísiu polítiku, domingu loron 14 fulan Maiu tinan ne'e, iha kampu futeból Postu Administrativu Viqueque Vila, Munisípiu Viqueque. Tuir Mari, joven barak lakon esperansa hodi bá buka moris iha ema nia rai. Ne'e tanba edukasaun iha rai-laran ho prosesu formasaun edukasaun la orienta joven sira atu hetan kampu traballu iha nia rai rasik, no la iha sistema integradu ba dezenvolvimentu edukasaun durante ne'e. Agora, saida tan mak ita atu hadi'a? Sistema edukasaun. Ita haree, ita-nia joven sira komesa lakon esperansa. Halai ba rai-li'ur, buka servisu. Tanba saida? Tanba iha rai-laran ne'e prosesu formasaun e edukasaun la orienta sira atu hetan servisu. Tanba la iha sistema integradu de dezenvolvimentu. Ou kuandu halo prosesu de sistema de edukasaun ida ke di'ak, sempre hanoin lapangan de kerja iha rai-laran ba joven sira. Signifika tenke fó formasaun ba sira, ba saida mak ita hakarak sira atu halo iha rai ne'e. Ou saida mak sira rasik hakarak atu halo iha rai-laran. Formasaun importante tebes. Agora, sai husi eskola, la hetan servisu, dala barak joven sira drop out, lakohi bá eskola, no dehan eskola mós la hetan servisu, la eskola mós la hetan servisu. Loos ka lae? Entaun tenke hadi'a eskola, tenke hadi'a sistema de edukasaun. Tenke muda kurríkulu ne'e para bele adapta ita-nia kurríkulu eskolár ba ita-nia nesesidade de atu servisu iha rai-laran. Bele duni ita halo formasaun ba ita-nia joven sira para aban-bainrua bele bá servisu iha rai-li'ur. Mas bá iha ne'ebá ho profisaun ida, bá iha ne'ebá ho Sistema edukasaun tenke prepara ho di'ak, nune'e bainhira fó formasaun ba joven sira-nia futuru, hahú husi eskola primária to'o universidade. No Timor-Leste presiza edukasaun ne'ebé di'ak ba universidade kualidade sira, no tenke kria biblioteka atu nune'e bele hetan koñesimentu di'ak. Ne'e sistema de edukasaun mak tenke prepara an para atu fó formasaun ba ita-nia joven sira, ba ita-nia oan sira. Husi eskola primária ba to'o iha leten. Ita agora ita haree, universidade iha Timor-Leste barak tebes. Ita presiza universidade, la presiza universidade barak, presiza universidade ho kualidade. Mestre sira kuandu bá hanorin universidade, sira tenke matenek liu duké estudante sira. La'ós bá kaer de'it livru, lee de'it, ne'e sira mestre ona. Sira tenke iha kapasidade atu aumenta sira-nia koñesimentu bainhira atu bá. Mas ne'e universidade rasik mak tenke loke dalan ba ida-ne'e. Tenke iha biblioteka, tenke iha profesór sira mai husi rai seluk para atu ajuda ita hasa'e ita-nia koñesimentu. I edukasaun é importante. Ita hatene katak profesór sira ba ita haruka ba suku, suku sira-ne'e, la iha kondisoens para sira servisu. Abandonadu, uma mós la iha. Fretilin manán, buat ida ke ita tenke halo, ba traballadór de funsaun públika, kria kondisoens para sira-nia servisu ne'e bele la'o. Komísiu polítika iha Viqueque ne'e la'o ho susesu tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Viqueque, no mós hetan superviziona husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi Munisípiu Viqueque, reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.